Shiga hkam dat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning Jun shata 13, shata 17, hkyen 8, rumhpang 2 ya shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na nngai. Laksan Jahpui mare up hkang rung kawn woi awn ai hte, mungsha ni hte hkrum tsup bawngban hpawng hpe Jun 11 ya shani galaw la lu sai lam lit nga salang ni shana wa ai kawn na chye lu ai. Bawngban hpawng hta Jahpui mare kata nga mungsha ni hpe shanglawt asuya a lam ni hpe tsun sang lang dan ai hte, mungsha ni hta ra nga ai hkamja lam, hpaji lam, mayak lam ni hpe bawngban jahkrup ai hpe madung galaw la lu sai lam, Jahpui mare up hkang du salang kaba Lasang Brang Seng ya na zawn tsun ai. Hpunna gaw anhte dai gaw KIO asuya du shang wa ai shaloi, mayak amyu myu nga lam kaning kaning re i, mungsha ni mung dai mayak ni san tsun dan hkat re lam nga ai rai nga. Yaw shada lam gaw anhte KIO asuya du shang wa ai kaw na grau na gaw, ndai nang hpam de seng na, mani gaw nang hpam lu masha ndai shara kaw loi nga taw yang, nang hpam lu masha hte seng na mung, bawngban ai lam nga ga rai nga. Jahpui mare hpe lai sai aten Sahkung Tingnying BGF hpyen hpung ni woi awn up hkang lai wa sai rai tim, dai ginra hpe KIA hpyen hpung ni 2024 shaning September 29 ya shani gasat zing madu la lu sai majaw, up hkang rung ni hpaw masat nhtawm, up hkang masa lam, kani namhpam pat jasan bungli masing ni shang nga sai re hpe mung chye lu ai. KIO asuya kaw nna Jahpui ginra kata na mungsha ni hpe zinlum ai bawngban hpawng woi galaw nga ai gaw, ndai lang shawng nnan lang mung re hte, mungsha ni marai 250 jan sa du shang lawm bawngban lawm ai re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Lamyang mare kata kaw hpyen shamu shamawt, hpyen kasu hkawm ai lam, dingyang galaw nga ai lam, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dai zawn hpyen shamu shamawt lam ni galaw nna, mare kata nbungli hte bawm wa jahkrat, gap gasat ai lam ni mung galaw nga ai hte, Jun 12 ya shana aten ni hta mung, sanat kaba si ni kap bang ai lam galaw nga ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn ya na zawn Lamyang mare kata up rawng nga ai gaw, aten galu na wa sai sha n-ga, KIA hpyen hpung ni dap shara jahkrat nga ai shara maga de hpyen shamu shamawt, hpyen kasu shang wa ai lam ni galaw ai majaw, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte jahkring hkring gasat poi byin ai lam mung sagawn chye lu ai re. Waimaw ginra Lamyang mare kata Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ai majaw, hpyen koi yen nga ai ginra masha ni, hpyen koi yen nga ai aten galu wa ai hte maren, malu masha ni mung jum hprut wa ai hte, ma ni a hpaji lam hkamja lam ni hta mung grai hprang hkrat wa nga nna, hpyen yen masha langai tsun ai hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Mon ginra Balim myu kata Myen hpyen gumshem dap kawn laknak kaba kap bang ai majaw, mung shawa marai langai asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Rakhai mung Kyaukphyu ginra kaw AA rawt malan hpung ni zing madu la lu sai shara ni hte, Nasaka hpyen hpung ni laja lana htim gasat ai lam bai galaw nga ai re. Myen hpyen gumshem dap hpung ni kawn TNLA hpung ni up hkang nga ai Sam mung Tingdung shara ni hta nbungli bawm hte kap gasat ai lam ading ding galaw nga ai lam na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Sinna Dingda Ginwang Ginjaw amyu shayi hpung rung dum nta ningnan tingshawn shang chyeju shakawn akyu hpyi hpawng lamang hpe Htai Rayang mare kaw 2025 ning Jun shata 12 ya shani jahpawt hkying 8 AM aten galaw la lu sai re. Dai hpawng hta makam masham hpung woi sara ni kawn akyu hpyi shaman ai hte Sinna Dingda Ginwang Ginjaw komiti salang ni, ginwang shagu na amyu shayi hpung salang ni hte saw shaga da ai mare masha ni sa du shang lawm ai hte angwi apyaw galaw la lu sai re. Amyu shayi hpung rung dum nta gaw gap ai lam hte ya aten na shamu shamawt woi awn galaw nga ai magam bungli ni hpe Sinna Dingda Ginwang Ginjaw amyu shayi ningbaw Hpaw Mi Jan Chyin Yu Ja Awn ya na zawn tsun ai. Anhte Sinna Dingda Ginwang Ginjaw kata na amyu shayi ni gaw ndai hpaw ai mung rai nna shi ai, 2020 ning shata man 2, 8 ya shani hpaw hpang ai le, rai timung, anhte ndai mi lai wa sai ten hta e, anhte a ginwang ginjaw kata kaw gaw, ndai shalawt da ai shara hkachyi sha nga ai. Ndai kaw rai timung, anhte sinna dingdang dinglang ginjaw kata na amyu shayi ni gaw dang hti tek gap ai made, anhte gaw shakut lai wa sai. Dai ni gaw ndai shara kaw e shalawt da ai shara grai law wa ai re majaw gaw, anhte mung gau gau na shakut shaja ra ai ngu na, ndai dungdum nta hpe mung dai ni 12 ya, shata man 6, 2005 ning hta e, anhte tinang a rungdum nta hpe a tsawm agawm rai na dingshawn mung shang la lu saga ai re. Ndai amyu shayi hpung rungdum nta hpe sinna dingda ginwang ginjaw komiti kaw nna masing jahkrat lam woi gaw gap ai rai nna, 2024 ning May shata 11 ya shani kawn, 2025 ning June shata 12 ya shani du hkra, majan kata mayak lam amyu myu a kata gaw gap shangut shakre la lu ai lam, gaw gap komiti ni tsun ai hpe shi sawk Zo Lat shiga jaw da ai re. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.